Be ti'n meddwl ydy'r differences hefo pobl ifanc yn gweld politig heddiw a pam y ti yn ifanc? Dwi'n siŵr bod ni bod o'n mor wahanol â hynny, ddeud y gwir. Dwi'n meddwl pan ti'n ifanc, ti'n gweld bob peth yn ddi a gwyn. Mae yna unai ti'n credu un peth neu ti'n credu rhywbeth arall. Wrth ti aeddfedu, ti'n gweld hwyrach bod yna amseroedd pan mae rhaid i ti gyfaddawdu mwyn gwneud rhywbeth neu cyflawni rhywbeth. Ond o'n i'n credu'n eitha gryf pan oedd ain ifanc ar bethau fel dierfogi niwclear. O'n i'n erbyn ynni niwclear. A dwi'n siŵr bod pobl i fi'n ceddiw dal efo daliadau eitha cry hefyd. Dwi'n meddwl bod nhw'n credu'n eitha pendant ynglyn â masnach deg, efo beth sy'n digwydd yn y trydydd byd, newid hinsawdd o bethau. Dwi'n meddwl bod pobl ifanc yn eitha tebyg, ond hwyrach bod y pynciau maen nhw'n teimlo'n gry dros nhw'n newid dros yr amser. Ond dwi'n cofio pan o'n i'n ifanc yn cerdded ar gwrthdystiadau'n Llundain a bethau ag yng Nghaerdydd yn erbyn pethau. Hwyrach bod ti'n gweld pobl ifanc yn gwneud hynny gymaint rwan. Ond hwyrach bod hynny o achos bod nhw wedi diflasu efo gwleidyddiaeth i ryw raddau.